Маған аэропорт дүгір ми ағыз ынтывы көтер алғы Владимир Челенов атын әрділер. Қотығы сұлыс орденің кавалері, республикан нұротын қайысты батын үтеуілі әғуләйті, бачуаттақ полярник, ел түмен 400, 500, 600 ыңырылақ мұнияғын депутатының өләбіт Владимир Челенов сақасерін сайдыдығыр әлбәқ қылатын келдер біте. Ол егер авиацияның сайынларығы ұлықаның өлік. Онан Владимир Челенов үлетін сығаналан көтер алғы кені атын әрділер белет үгенге республика салалтата онына авиакомпания үлі әттірі чуға жұнамыстан үтеуі талынан ақтан сананы астылар.